KVK Zunheboto Nagaland University pra September 28 te dunia pura logote International Year of Millets manaise. Lumami bosti pra millet recipe contest rakhina. Etu tin bar contest loi ase. Yate Nagaland University la KVK head aru principal scientist Dr. Rakesh Kumar Chaurasia pra chief host kurise. Bosti pra nota self help groups part loise aru program ke NU KVK la technical officer Narola Anichari pra chair kuri dise. Dr. Chaurasia pra etu homoi manu khan ke kha lua khan te millet bi dhalibi koise, kile mane yate alag crops khan ke bi bishi bhal ase gao nimite. Hodai millet kha pra diabetic, BP, heart disease, celiac diseases aru osteoporosis khan control kuribole pare koise. Tai pra farmers khan ke bi millet ugabi koise. Etu pra dam bhal pai koi kena. Recipe contest te millet pancakes, millet cupcakes, millet biscuits, millet pakora, steamed millet, millet laddu nishina khan dikhi paise. Apni khan bi jani thakibo. Hoile bi moikhan etia mokoi aru etu chawal aha piche te millet ke chana shuru hoise. Hoile bi etia this year International Year of Millet ase. Etia all over world te moikhan etu millet la year celebrate kuri ase. To etu la occasion te moikhan etu program tu shuru kuri na ase. Aru etia aha tu moikhan apni khan ke millet te ki ki kuribo pare, millet laga labh ki ase, etu khan sob janai dibole mon. To sob to janabole aji ek bar te chutu time te naparibo, hoile bi moi basic moikhan la millet kha la labh ki ase etu koi dibole mon. Moikhan la forefathers khan kile khai thakise aru kile grow kuri thakisile. Sob pra age te number one important tu diabetes patient karne. Moikhan millet ke